올라서 다들 도마 네 단남랭이 사물로야 자시베 섬지슈와의 접지도 다들인데 도마 경미기도 지게 남타라 리지에메 나네 Więc najpierw dzisiaj chciałbym pozdrowić wszystkich, którzy nas oglądają, słuchają. Dzisiaj chciałbym rozpocząć od dobrych czynów, od tej wersowanej autobiografii Micio Dorje i przechodzimy do tematów o tym mówiącym, do tej części, która opowiada o tym, jak praktykował, jak praktykował ścieżkę większego pojazdu. Więc mówiliśmy wcześniej o tym, tak, że ta główna część mówi o tym, jak Micio Dorje praktykował ścieżkę mniejszego pojazdu, czy też mniej uzdolnionych osób, później bardziej uzdolnionych osób i najbardziej uzdolnionych osób. Pierwszą część już omówiliśmy i teraz przejdziemy do omawiania ścieżki wielkiego pojazdu, czyli do tego dla średnio uzdolnionych osób. I ta część dzieli się na 3 części. Pierwsza z nich opowiada o tym, jak rozwijał bodhicittę. Więc ta część mówiąca o tym, jak rozwijał bodhicittę, dotyczy strofy 9 dobrych czynów. Wszystkie istoty co do jednej nie różnią się niczym od moich rodziców. Nie ma sensu w dzieleniu ich na przyjaciół i wrogów. Cierpiących nieznośny ból darzyłem czystą miłością, dumając, czy zdołam przynieść im prawdziwe przebudzenie. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Ta strofa jest analogicznie odpowiada 5 strofie pochwały bez wytchnienia szukał. Komentarz mówi, że ta piąta strofa pochwały opowiada właśnie o rozwijaniu bodhicitty. Zawsze pełen miłości i przyjmującego współczucia, powodowany najczystszym pragnieniem wyzwolenia, zmierzony cierpieniem jego przyczynami, nigdy nie przestawał myśleć o nietrwałości, jemu zanoszę modlitwę. Więc można to Więc różnie komentarze różnie jakby klasyfikują tą 5 strofę tej pochwały, ale 2 z tych komentarzy jakby wskazują na to, że właśnie ona dotyczy rozwijania umysłu bodhicitty.
Więc teraz możecie patrzeć na tekst, kiedy będę wyjaśniał, czyli na tą 9. strofę dobrych czynów. Micio Dolce sam omawia w swojej autobiografii tą strofę i mówi tutaj o tym, że zamiast omawiać jakby słowo po słowie, najlepiej po prostu przejść do głównej intencji tej strofy, do sedna znaczenia tej strofy. Więc Micio Dolce sam jakby mówił o tym, że nasze splamienia głównie możemy usunąć poprzez prażnię, która urzeczywistnia brak ja, brak przywiązania do ja. Tylko wtedy możemy faktycznie wyzwolić się z samsary. Ale nasze splamienia są bardzo głębokie i bardzo jakby ukryte, bardzo trudno je usunąć. I dlatego niezliczone ilości istot nadal błądzą w samsarze i nie mogą doświadczyć prawdziwego szczęścia. Daleko im do osiągnięcia stanu Buddy. Dlatego tak ważne jest, aby wszystkie istoty w przestrzeni bardzo osiągnęły to wyzwolenie, ale nie wiedzą, jak to zrobić. Aby osiągnąć stan Buddy, istoty muszą mieć przewodnika, muszą mieć kogoś, kto pokaże im ścieżkę. Aby osiągnąć taki stan Buddy, który wychodzi poza samsarę i nirwanę, każdy potrzebuje takiego przewodnika, który sprawi, że istoty zostaną oczyszczone. Taki przewodnik musi mieć współczucie, również współczucie nawet dla archatów, którzy osiągnęli wyzwolenie i nirwanę. Taki przewodnik musi być obdarzony olbrzymim, głębokim współczuciem dla wszystkich istot, które nie osiągnęły takiego stanu, jaki on osiągnął, czyli stanu Buddy. Więc jest to Więc nie tylko, tak jak mówiliśmy wcześniej, omawiając poprzednie strofy, musimy rozwinąć jakby taki brak przywiązania do bogactwa i przyjemności tego życia. Musimy również rozwinąć głęboką intencję wyzwolenia dla pożytku wszystkich istot. Czyli stać się kimś, kto się nazywa bodhisattvą. Bez tego nie możemy mieć nadziei na jakiekolwiek wielkie przebudzenie. No my nawet nie zazdrościmy istotom, które stały się znane jako wielcy przewodnicy istot, gdyż nie mamy nawet takiej potrzeby, nie mamy nawet takiej myśli, aby stać się kimś takim. Bardzo często jest tak, że kiedy słyszymy, że nauki jakiejś innej linii, jakiejś innej szkoły buddyjskiej zaczynają rozkwitać i są szeroko upowszechniane, to nas zaczyna boleć. Zaczynamy się czuć tak, jakby nasze nauki jakoś coś na tym traciły, jakby nasze nauki były umniejszane przez to, że ich nauki są powiększane.
Więc ludzie, którzy tak się czują, zawsze starają się, aby ich własne nauki kwitły i aby ich własne nauki były dobrze znane i starają się również umniejszać i niszczyć nauki i innych. Oczywiście e, e, to stoi w sprzeczności z postawą bodhisattwy i stoi w sprzeczności z naukami Buddy, który a dlaczego? Dlatego, że nie możemy, nie powinno nas zadawalać, nie powinien nas zadawalać fakt, że istoty osiągają przebudzenie, czy też kroczą ścieżką dharmy tylko na podstawie naszych nauk, czy za sprawą naszej linii, ale za sprawą wszystkich linii, całej dharmy, która jest dostępna na świecie. Powinniśmy czuć współczucie dla wszystkich istot i wiedzieć, że każdy sposób, aby im pomóc, jest dobry i każdy, kto pomaga im, jest dobry. I w ten sposób rozwijamy swoją bodhicittę, tak naprawdę rozwijamy postawę bodhisattwy poprzez tego rodzaju postawę. Więcej o tym opowiem jutro. Wygląda na to, że straciliśmy Bokar Siedrę, że po prostu stracili internet, nie mamy ich na wizji, ale mam nadzieję, że będą mogli później to sobie odtworzyć. Więc przechodząc do kolejnego tematu nauk, chciałbym wrócić do wielkiego obozu karmapów. I wcześniej opowiadałem Wam o tym, jak rozpoczęła się historia wielkiego obozu za czwartego karmapy Rolpe Dorje i o tym, jak pojawił się w obozie ten święty przedmiot, który zwany Gandola. Chciałbym więcej dzisiaj opowiedzieć o tym, skąd on się wziął i jak wyglądał. I co się z nim stało po zniszczeniu wielkiego obozu. Więc chciałbym, bo poprzednio coś na ten temat powiedziałem, ale teraz mam dodatkowe materiały i chciałbym uzupełnić to, co powiedziałem wcześniej. Więc tak jak wcześniej mówiłem, Gandola, istnieje historia tego, jak Gandola trafiła do Rolpe Dorje, ale i też zauważyłem, że kiedy czytamy historię życia Rolpe Dorje napisane przez bezpośrednich uczniów czwartego karmapy, takiego jak Karma Könshön, Tsurpukung Kangpa czy Samar Köncho Khenlag, czy też to nikt nie wspomina o Gandoli w tych zapiskach. Nawet nie wspomniałam tego słowa Gandola, nawet to słowo się nie pojawia, nie mówiąc już o jakiejkolwiek historii, jak ona trafiła do czwartego karmapy. Więc najwcześniejsze wspomnienia o Gandoli, jakie widziałem do tej pory, to jest pojawiło się w biografii siódmego karmapy napisanego przez Goshipaldona Dendruba. Już cytowałem fragment tego tekstu, który mówił o tym, że Gyaltsa Rinpoche wspomina o tym, że siódmy karmapa, podobnie jak poprzedni karmapowie, przyjął swoje ślubowania właśnie w obecności tego dzieła Gandoli. Więc z tego cytatu bardzo jasno wynika, że Gandola istniała w wielkim obozie karmapów już wcześniej, przed siódmym karmapą, kilka pokoleń wcześniej. Więc dlaczego bezpośredni uczniowie Rolpe Dorje nie wspominali o tym przedmiocie?
Ciężko powiedzieć dlaczego, no bo dokładnie dlaczego, gdyż to się działo kilkaset lat temu i nie mamy żadnych zapisków na ten temat, ale mogę zaryzykować takim domysłem, który przedstawię jakby teraz. Chodzi o to, że jakby kluczem jest zrozumienie, w jaki sposób ten przedmiot trafił w ręce Rolpedorczy. Więc wcześniej powiedziałem, kilka dni temu, że niedawno dotarło do mnie dwa manuskrypty, które się nazywają Katalog Gandoli, napisane przez piątego Shamarpę Könchokwa Yenlaka, w której Shamar Rinpoche opisuje materiał, formę tego przedmiotu, kto ją wykonał, pochodzenie gandoli i tak dalej. Tylko że pewne fragmenty tego tekstu zostały zamazane. Nie możemy ich odczytać. Nie możemy odczytać tych fragmentów dotyczących tego, kto wykonał ten przedmiot i jego pochodzenia. Jeżeli nie, mam nadzieję, że znajdziemy jakąś inną kopię tego manuskryptu, z której będziemy mogli ten fragment odczytać. Dodatkowo dotarł do mnie inny tekst, Karma Kanchana Rinpoche Dorje, zatytułowany Historia klasztorów Kagyu. I w tej historii klasztorów Kagyu wspomina się o gandoli. Nie dowiemy się najprawdopodobniej nigdy, kto wykonał tą gondolę. Teksty mówią, że to był Nagarjuna, ale tak naprawdę nie będziemy w stanie nigdy tego mówi się, że to był Nagarjuna, ale tak naprawdę nie będziemy mogli tego udowodnić na pewno nigdy. Natomiast co ta historia klasztorów Kagyu pisze na ten temat? Pisze w ten sposób, że kiedy Situ Arlapa udał się do klasztoru Karma, najprawdopodobniej do klasztoru Karma w Kamie, Karmapa Lorpe Dorje został wtedy zaproszony przez cesarza Chin, mongolskiego cesarza Chin do Mongolii, do jego pałacu. I wówczas Rolpe Dorje po drodze zatrzymał się właśnie w klasztorze Karma. Klasztorem Karma Situ Arlapa należał do takiej linii siostrzeńców, czy też bratanków Karma Pakshi. Czyli to były jakby siostrzeniec, czy też bratanek, bratanka i tak dalej, Karma Pakshi. I oni zazwyczaj opiekowali się klasztorem Karma. Właśnie ten obecnie, o którym mówimy, za czasów Rolpe Dorje, nazywał się Situ Arlapa. Więc to nie chodzi o Tai Situ Rinpoche, tylko po prostu ten lama tak się też wtedy nazywał. On był wtedy opatem klasztoru Karma. Więc tak jak powiedziałem, cesarz zaprosił Rolpe Dorje do Chin, czy do Mongolii
i zatrzymał się wtedy w tym klasztorze. Wielu mnichów wtedy, czy też joginów praktykowało w odosobnieniu. Ronpo Dorje wyjaśnił im 6 okna ropy. Praktycznie cała przestrzeń wokół klasztora była wypełniona tymi praktykującymi, tymi joginami praktykującymi w odosobnieniu 6 okna ropy. Wówczas w pobliżu klasztoru Karma był taki mały klasztor Gang, do którego Karmapa się przeniósł, gdzie właśnie przybyło do niego 7 acharyów. Nie 5, tylko 7 acharya z Indii. Więc acharya to ludzie w Tybecie sobie wyobrażają, że chodzi o więc wówczas mówiono acharya na ludzi, właśnie, którzy przybywali z Indii, którzy mieli takie właśnie długie rzęsy, kręcone czarne włosy i tak dalej, i tak dalej. Wyglądali trochę zabawnie dla długie wąsy. Więc 7 takich acharyów przybyło do tego klasztoru. Więc Karmapa Ronpo Dorje wyruszył już do Chin, natomiast Situ Rinpoche Situ Arlapa, choć Situ Arlapa udał się na odosobnienie, więc ci acharyowie rozmawiali w zasadzie tylko i wyłącznie z asystentem Situ Arlapy. I zaczynali się pytać, gdzie jest twój guru i tak dalej, więc ten asystent lamy jakby chciał zawołać lamę, ale oni go powstrzymali, powiedzieli, że nie potrzeba i po prostu powiedzieli, że w takim razie oni udadzą się jakby za Karmapą, pójdziemy też do Chin, zobaczymy się z Karmapą, przy okazji odwiedzimy też Wu Taishan, ale nie będziemy dźwigać ze sobą tego pudła i to pudło, jakiś taki wielki pakunek oddali temu asystentowi, powiedzieli, przechowaj to dla nas, kiedy wrócimy tutaj, to będziesz mógł go otworzyć. Mówili, jeżeli wszystkich 7 z nas przybędzie z powrotem do klasztoru, to trzymaj to u siebie. I asystent powiedział, okej, nie ma problemu. I zabrał to pudło i zaniósł je swojemu lami. Situ Arlapa wtedy powiedział, powinieneś przyprowadzić tych ludzi do mnie. Więc wyszedł ze swojego pokoju i zaczął ich szukać, ale oni jakby zniknęli. Nie było już ich nigdzie wokół. Więc oni po prostu zatrzymali to pudło u siebie. Mówiło się później, że to były emanacje Karmapy. Że to było 7, że Karmapa wyemanował takich właśnie 7 acharyów. Podobno tych 7 acharyów jakby udali się do Taushel, do takiej jaskini Taushel. I tam jakby wydobyli to to pudło jakby ukryte wcześniej przez Dakinię. I podobno więc
Więc to jakby emanacje Karmapy wydobyły ten skarb Daki i przynieśli go do klasztoru. Oczywiście lama i asystent jakby przechowali jakby przechowali to pudło, ale oczywiście acharyowie nie pojawili się już nigdy więcej. Później, kiedy Karmapa Rinpoche wrócił z Chin i pojawił się w klasztorze, zatrzymał się znowu w klasztorze, to od razu zapytał, czy macie to pudło, czy macie ten pakunek, który przywiozło 7 acharyów? I oczywiście Situ Orlapa powiedział, że tak, mamy taki pakunek. I przekazał to pudło Rinpoche. Dopiero wtedy otworzyli to pudło i wydobyli ten święty obiekt, gondolę. Więc Karmapa Rinpoche złożył wiele darów przed tym obiektem i jakby w ten sposób gondola stała się właśnie takim najświętszym obiektem w wielkim obozie Karmapów. Więc to tak opisuje tą historię Karma Khenchen Rinpoche Dorje, właśnie w historii klasztorów Kadziu. I brzmi ona inaczej niż mówiłem wcześniej. Wcześniej myśleliśmy, że to w poprzednich historiach wyglądało na to, że to było 5 acharyów, którzy przynieśli ten obiekt bezpośrednio, dali go bezpośrednio Karmapie Rinpoche, prawda? A tutaj teraz wygląda na to, że ta historia wyglądała może trochę inaczej i że Rinpoche otrzymał ten obiekt ten przedmiot dopiero wracając z Chin. I jeszcze w dodatku mówi się o tym, że ci acharyowie byli emanacjami Karmapy. Więc i też Więc myślę, że dlatego wcześniejsze historie życia Rinpoche napisane przez jego uczniów nie opisują gondoli, dlatego właśnie, że ten przedmiot nie został jakby bezpośrednio ofiarowany Rinpoche. Wygląda na to, że inni, ale mamy teksty, które powołują się na ten pełny katalog gandoli 5 Shamarpy. Który również mówi o tych właśnie, że to było 7 acharyów ofiarowało gondolę Situ Ariapie lub Cutrimowi Gyaltsemowi i którzy jakby obiecali się tym przedmiotem opiekować, tak? Więc być może, że to właśnie, a potem dopiero ten przedmiot trafił do Rinpoche, dlatego najprawdopodobniej nie wspomina się o nim w życiorysach Rinpoche. Więc drugim punktem jest jakby takim nierozstrzygniętym jest jak ta gondola wyglądała.
Wcześniej pokazywałem Wam taką tankę z palpung przedstawiającą Rolpę Dodge, na której przedstawia się właśnie przedstawia się 5 aczariów ofiarowujących Rolpę Dodge taki święty przedmiot w kształcie stópy Mahabodhi. Prawda? Pamiętacie to z poprzedniego dnia? Może pokażę to jeszcze raz. Tu jest właśnie ta tanka Rolpę Dodge i tych 5 hinduskich gości, którzy przynieśli taką zieloną stópę Mahabodhi. Czynaś? 도지 dengi 최대의 수업단 접시 도와대. 도지 dengi 최대의 수업단 접시. Więc to jest fragment Złotego Różańca namalowanego w klasztorze Palpung, który przedstawia właśnie tych 5 aczariów z Indii ofiarowujących przedmiot w kształcie właśnie stópy Mahabodhi z Bodh Gaya. Wygląda to jak stupa, prawda? Więc ponieważ ta stantanka jest dość znana i ja często ją widziałem, dlatego to mnie trochę mnie to zmyliło, bo wyobrażałam sobie, że gondola najprawdopodobniej wyglądała jak właśnie stupa Mahabodhi, że to było takie przedstawienie stopy. Ale potem zacząłem czytać więcej historii karmapów, między innymi 9 karmapy, w których wyraźnie mówi się o dzieło gondoli. A dzieło, to słowo najczęściej określa się, tym słowem najczęściej określa się posągi Buddy. Nie rozumiałem, nie rozumiałam, o co chodzi dokładnie wtedy. Nie mamy żadnych tekstów, które by jakoś szczegółowo opisywały, jak gondola wygląda. Nie mamy zdjęcia tego przedmiotu. Więc, ale później zrozumiałem, że skoro ten przedmiot nazywany jest dzieło, to być może, że jest to właśnie posąg Buddy, jakiś posąg Buddy. Niektóre teksty opisywały, że to jest Buddha siedzący w świątyni. Często w Tybecie wówczas nazywało Gandalaya, nazywało się tak wszelkie miejsca, w których święte miejsca Buddy. Można by je przetłumaczyć jako świątynię o czystym zapachu. Więc gondola czy gandalaja to mogło być właśnie przedmiot ukazujący Buddę w świątyni. Wcześniej mówiono też jakby w różnych innych zapisach, na przykład w biografii 7 Karmapa, że gondola była wykonana z drzewa Bodhi, z fragmentu drzewa Bodhi. I wspominałem również o tej książce Karmapa Lama Czarnej Korony, w którym pokazano właśnie taki przedmiot ukazujący Buddę w świątyni. Kiedy spojrzałem na ten przedmiot, to zacząłem się zastanawiać, czy to nie jest właśnie gondola. Gdyż przedstawia, to jest przedmiot, który jest nadal utrzymany w klasztorze Rumtek, zamknięty w pokoju ze wszystkimi innymi skarbami. Więc to jest jakby taki przedmiot, który ukazuje różne
zdarzenia z życia Buddy. Na przykład na górze jest Buddha odchodzący w parynirwanę. W środku Buddha osiągający przebudzenie i tak dalej. Więc on przypomina kształtem stupę Mahabodhi i też, ale oczywiście nie jest to stupa Mahabodhi, tak jak pokazano to na tej tance, którą widzieliśmy wcześniej. Wydawało nam się, że to jest cała jakby stupa Mahabodhi, ale raczej nie. To jest dokładnie tak jak w jednym z tekstów opisywano, że to jest tak jakbyśmy widzieli Buddę w środku, w stupie Mahabodhy, patrzyli przez drzwi na Buddę w środku. I to mniej więcej tak faktycznie wygląda. I dlatego ten przedmiot nazywany jest dzieło Gaddola. Dzieło czy dziomo to są takie słowa określające bóstwa, czy też ludzi, którzy są źródłem schronienia, którzy są opiekunami, którzy opiekują się i ochraniają istoty. I oczywiście są to też głównie słowa znane z tego, że określają dwa posągi Buddy w świątyni w Lasie i Ramocie. Czyli dwa posągi Buddy Siekyamuniego określane jako dzieło w Tybecie. Podobnie ten posąg też jest posągiem Buddy Siekyamuniego wewnątrz świątyni Mahabodhi. Z tym, że nie jest to, ponieważ nie wiemy, nie ma żadnego opisu, jak gondola wyglądała, możemy się tylko domyślać, że ten przedmiot, który pokazaliśmy na tym zdjęciu w tej książce, może być właśnie gondolą. Gdyż wszelkie jakby opisy jakby na to wskazują, nazwy i tak dalej. Gdy zniszczono Wielki Obóz, co się stało z tymi wszystkimi świętymi przedmiotami? Nie opowiadałem o tym wcześniej, gdy za czasów 10 Karmapy Chienga Dorje mongolski Gushi Khan napadł między innymi na Wielki Obóz Karmapów. Wielu ludzi pozabijał i wielu też było rannych. Gushi Khan dokonał tego napadu wraz z głównym sekretarzem 5 Karmapy, którzy przybyli do cela Lagang w Kongpo i tam jakby szczególnie chodziło im o przejęcie czarnego skarbu, można by było napisać. Ten czarny skarb powstał, ta nazwa się pojawiła i powstał najprawdopodobniej za czasów 6 Karmapy. I on jakby przypominał ośmiowieczny japoński skarb nazwany Shosoin w klasztorze Tadaiji w Japonii, w mieście Nara. To był taki w zasadzie czarny skarbiec, taka czarna skrzynia, w której przechowywano różne święte przedmioty. Wszystkie takie święte czy drogocenne przedmioty Wielkiego Obozu przechowywano właśnie w tej czarnym skarbcu. To ten skarbiec Shosoin w Japonii był bardzo sławny.
Były w nim przechowywane różne przedmioty cesarzy czy królów Japonii. Więc to jest, a to nie była skrzynia, to wygląda na to, że to jest większe niż skrzynia. Tak wygląda ten skarbiec Shosoin. 어다 드네 주사다 전화사데 니더부지 다 간다 공부 셀라간 곰베기 나로리 예부지 이미는 코란 저가서야 surdu niderbuci jebuci niderbuci 차디가네. Więc kiedy wygląda, z zewnątrz to wygląda jak taki zwykły budynek, ale w środku były tysiące różnych świętych przedmiotów japońskich. Więc obóz Karmapów miał podobny szkarbiec. To było jakby taki osobne pomieszczenie, osobny, nie wiem, namiot czarny z zewnątrz najprawdopodobniej, który dlatego się nazywał czarnym skarbcem. Więc wówczas Gushi-kan i właśnie ten sekretarz piątego Karmapy razem udali się do wielkiego obozu, zabili i poranili większość ludzi w nim znajdujących się i przejęli ten wielki skarbiec, okradli ten wielki skarbiec. Mówi się, że że na ołtarzu, na którym przechowywano gandole, były też statuetki 16 archatów wykonane z drzewa aloesowego, ofiarowane przez chińskiego cesarza Yongle. I one zostały zabrane z wielkiego skarbca i przekazane klasztorowi Drepung w Lasie. Potem były tam również na przykład figury 4 wielkich królów i Hashanga, które wpadły do rzeki Brahmaputry, które zostały stracone, bo zabrała je rzeka. To zdarzenie opisuje akurat autobiografia 5. Dalaj Lamy. Oczywiście wszyscy wiedzieli za 10. Karmapy, że gondola to jest najświętszy przedmiot w całym wielkim obozie, więc na pewno ludzie go szukali, na pewno te osoby go szukały, na pewno chciały go również przejąć, ale nie ma żadnej wzmianki na ten temat. Później Situ Panchen w swojej autobiografii wspominał, że był taki czarny pokój, że mowa jest o tym, że kiedy Situ Panchen udzielał ślubowań, przybył do Tsurpu, aby udzielić ślubowań Shamarpie, 8. Shamarpie, to z tyłu był taki pokój, który się nazywał Kagema, w którym przechowywano różne święte przedmioty i Situ Panchen nie mówi bezpośrednio, nie używa tego słowa gondola, ale mówi o tym, że było tam posąg Buddy Shakyamuniego z wielkiego obozu Karmapów, wykonany przez Nagarjunę. Nie używał tego słowa gandoli, być może specjalnie po to, aby nie zwracać uwagi na ten przedmiot, jakby ukryć jego znaczenie, ukryć jego wartość. Potem również Katoksiku Ciekijatso odwiedził w Tsurpu 15. Karmapę i który pokazał mu różne święte przedmioty przechowywane w Tsurpu i pośród nich były 3, które Situ Kaciok Rinpoche opisał. Wygląda
Na przykład on mówi o tym, że było tam wykonane z drzewa Bodhi posąg wykonany przez Nagarjunę z drzewa Bodhi, posąg Buddy trzech czasów. Powyżej było 7 Buddów, poniżej były gniewne bóstwa i był ofiarowany Rolpe Dorje przez emanację czteroramiennego Mahakali. Potem mówił również o tym, że był tam przedmiot okazujący 12 czynów Buddy Shakyamunego, również wykonany przez Nagarjunę z zielonego, z nie z drewna, tylko z gliny, z zielonej gliny, którą nazywało się, że to jest glina nagów. Potem mówi się również, że była tam wykonana z gliny wykonany posąg Samboga Kai, dzieło i tak dalej. Więc wygląda na to, że wszystkie te opisy tych przedmiotów przechowywanych w Curpu zaś za 15 Karmapy jakby odpowiadają niektórym opisom Gandoli i odpowiadają temu zdjęciu, który mamy, tego przedmiotu, który znajduje się w Romteku. Więc jakby nie wiemy w zasadzie, czy ten opis opisuje 3 różne przedmioty, czy opisuje jeden przedmiot na 3 różne sposoby. W zasadzie tego nie wiemy. Więc wygląda na to, że 16 Karmapa, kiedy przyniósł te różne przedmioty z Curpu do Indii, to jakby przewidział pewne zdarzenia i przywiózł ze sobą wiele świętych i cennych przedmiotów. I wygląda na to, że te 3 przedmioty, które opisywane tutaj, znajdowały się wśród nich, wśród tych cennych przedmiotów przewiezionych przez 16 Karmapy. Więc w zasadzie jedyny sposób na to, żeby określić, jak te jest, cały katalog jakby tych przedmiotów, które 16 Karmapa przewiózł, zostały wykonane zostały jakby spisane w Sikimie. I będziemy w przyszłości jakby mam nadzieję, że są ludzie, którzy wiedzą na ten temat więcej, więcej na temat tych przedmiotów, które 16 Karmapa przewiózł. Teraz zrobimy przerwę. Będziemy kontynuować dalej po przerwie. Hola, so ta tene ta dangi 당에 가서 사실 지需要接下가도 시리 위장 lâm拿了了呀我们录这个查出送都这送的话提南的大查出送也别难唐不的那西边这边都是批不来都是现在你不的西边这边都是批原面给 Więc jedną rzecz chciałbym wyjaśnić, której wcześniej nie objaśniłem. Kaczok Situ powiedział, że są to o tych 3 przedmiotach, tak, które widział w Curpu za czasów 15 Karmapy. Pierwsza z nich była ofiarowana Karmapie Rolpe Dorje, ale jeśli chodzi o te dwie kolejne, nie były ofiarowane Rolpe Dorje, a dobrze wiemy, że Gondola została ofiarowana Karmapie Rolpe Dorje. Więc najprawdopodobniej
Gondolą jest ta pierwsza rzecz, którą na liście Katolik Situ Rinpoche, więc nie będziemy wiedzieli dokładnie, co się stało, i dopóki nie otworzymy tego pokoju i nie zobaczymy tych wszystkich skarbów, które przechowywane są w klasztorze Runtek. Będziemy mogli wtedy naocznie się przekonać, co tam jest i czy gondola może być pośród nich. Więc wcześniej wspominałem, że będę kontynuował rozmowę o Wielkim Obozie, ale to jest oczywiście bardzo duży temat, bardzo szeroki. Nie będę w stanie wyjaśnić wszystkiego na temat Wielkiego Obozu, co można wiedzieć, co można o nim powiedzieć, więc podczas tych nauk skupię się głównie pomyślałam sobie, że skupię się na tym właśnie świętym przedmiocie, jakim jest gondola, o którą już mówiłem, oraz ceremonii gondoli, którą zaraz omówię, oraz opowiem o różnych zasadach, które panowały w obozie, jak on się przemieszczał, jak był organizowany, oraz o stylu malarstwa Karmagardhi, który się rozwinął właśnie w Wielkim Obozie. Więc omówiłem już gondolę, czyli ten główny święty przedmiot Wielkiego Obozu. Więc te wszystkie pozostałe jakby tematy związane z Wielkim Obozem omówię później albo w przyszłym roku. Na pewno będziemy kontynuowali te nauki w przyszłym roku, więc jeżeli nie omówię ich teraz, to później. Teraz przejdziemy do ceremonii gondoli. Wygląda na to, że co roku, że nie co roku, tylko często w Wielkim Obozie odbywała się właśnie taka ceremonia gondoli, czyli ceremonia składania ofiar gondoli, albo też ceremonia oglądania gondoli, różnie jest to nazywane. Więc podczas tej ceremonii jakby wynoszono gondolę z tego skarbca wraz z innymi reprezentacjami ciała, mowy i umysłu Buddów. Wnoszono je na ołtarz, a wówczas Gelwon Karmapa lub też jeden z synów serca, taki jak na przykład Shamar Rinpoche, jakby przedstawiał wszystkim zgromadzonym gondolę, jej historię, czym ona jest i tak dalej. Ciężko powiedzieć, kiedy tradycja tych ceremonii się rozpoczęła. Na pewno była praktykowana za czasów 7 Karmapy Chedrika Gyatso. Tego rodzaju ceremonie za czasów 7 Karmapy organizowane były podczas Wielkiego Menlamu. Więc mówi się, że 7 Karmapa skomponował 20 części Menlamu, które recytujemy podczas Menlamów teraz. Menlam był praktykowany wówczas podczas wielkich festiwali, wielkich świąt buddyjskich, świąt związanych z Buddą Shakyamunim, czyli na przykład również głównie podczas festiwalu cudów tak zwanym, czyli w okresie pomiędzy 1 a 15 dniem pierwszego miesiąca kalendarza tybetańskiego. Wówczas gromadzono wiele różnych ofiar, wspaniałych rzeczy, takich jak kryształy o wielu barwach, czerwonym, zielonym i tak dalej, wiele złota, srebra, turkusu.
Mówi się, że to były kryształy, ale moim zdaniem to mogło być na przykład, to mogły być takie różnokolorowe turkusy. Więc wszystkie cenne przedmioty, klejnoty zbierano. Również taki przedmiot, który się nazywa gugushi. Myślę, że to jest taki niebieski turkus. Więc wszystkie i też jadeit, który był bardzo ceniony i nadal jest w Chinach i tak dalej. Więc jakby różne przedmioty ofiarne były wykonywane z tych przedmiotów srebra, złota i tych klejnotów. Więc zwykli ludzie nawet nie słyszeli, nigdy nie widzieli tego rodzaju skarbu, tego rodzaju przedmiotów. Nawet nie słyszeli, nie mogli sobie ich wyobrazić, więc tego rodzaju jakby ofiary, dary były wynoszone przed ołtarz i tak dalej, to ludzie po prostu oni mieli. Karmapa Gyatso wówczas wychodził najczęściej przed ołtarz i też składał pokłony przed tymi wszystkimi obiektami. Kiedy obóz pojawiał się w Utsangu, tworzył taką jakby małą świątynię. To był taki piękny niebieski namiot z takiego pięknego niebieskiego materiału, z chińskiego materiału, i który wyglądał jak takie który był bardzo ładnie ozdobiony, różne złote smoki po bokach, jakieś parasole u góry ozdabiały ten cały namiot. To była taka po prostu mała niebieska świątynia. Gondola była umieszczona w środku tego namiotu wraz z innymi świętymi przedmiotami. Na przykład posąg Buddy, który był poświęcony przez samego Buddę, różne inne przedmioty należące do Atishi i tak dalej. Tak czy inaczej, gondola była umieszczona w środku, a ponad gondolą była taka kolumna parasoli, które najprawdopodobniej piąty Karmapa Deshin Sherpa przywiózł z Chin. Być może, że to właśnie król dynastii Ming ciągle ofiarował te parasole Karmapie. Tak czy inaczej, było tam 13 takich ozdabianych perłami parasoli, które jakby były ułożone tak jeden na drugim. Wygląda jak taka kolumna ułożona z parasoli, które jakby widniało ponad gondolą. To jest tak jakby 2,5 długości ramion. One, być może, że te mniejsze, niższe były trochę większe, potem były coraz mniejsze, małe na górze. Więc różne inne parawany i parasole, sztandary i tak dalej, wszystko to wisiało wokół. Wówczas na przykład podczas jednej takiej ceremonii przybył do Garcienu król Utsangu. Był on w zasadzie jak był jakby królem Tybetu, tak? Bo był królem głównej części Tybetu i on nigdy czegoś takiego nie widział, bo po prostu opisywał to później, jakby znalazł się nagle w krainie bogów.
był po prostu zdumiony tym, jak wiele darów, jak bogate były te dary. Wygląda na to, że był pośród nich również taki bardzo znany, czy też syn bardzo znanego malarza ówczesnego tybetańskiego, Mentak Djamyangpa, który też jakby pisał później, że jakby mieli wrażenie, że śnią, że nagle znaleźli się w pałacu Vajshavany. Czyli nawet artyści, którzy mają bogatą wyobraźnię, tak? Mogą malować różne piękne rzeczy z wyobraźni, jakby nie mogli, pierwszy raz coś takiego widzieli, nie mogli sobie wyobrazić tego wcześniej. Później wśród nich właśnie było tych 16 archatów ofiarowanych przez cesarza Jongle, wykonanych z drzewa aloasowego. Było tego tyle, że wszyscy byli naprawdę zdumieni. Wszyscy oglądający zawsze podziwiali to z wielkim zdumieniem. Musimy też pamiętać, że te wszystkie przedmioty zawsze podróżowały z Wielkim Oboziem, tak? Znaczy, dość łatwo było tego rodzaju ofiary, przedmioty jakby pokazywać, przedstawiać w klasztorach. Ale to był obóz, który się przemieszczał z miejsca na miejsce, podróżował po całym Tybecie. Mówi się, że ludzie nawet nie wiedzieli, ile tych przedmiotów jest w tym skarbcu. Były po prostu tam skrzynie na skrzyniach, w każdej skrzyni wiele różnych przedmiotów. Oni nawet nie wiedzieli, ile tego mają i co tam mają. Musieli w którymś momencie wziąć papier i po prostu spisać, zrobić olbrzymią, długą listę tych wszystkich przedmiotów, bo nikt nie był w stanie zapamiętać, co gdzie jest i ile tego jest. Więc te wszystkie skrzynie były za piątego Karmapy Deshin Shikpy te wszystkie przedmioty były pakowane i przenoszone w 36 boksach, w 6 pudłach. Przepraszam, to były tylko te 32 pudła i to tylko one dotyczyły gandoli i wszystkich przedmiotów, które miały otaczać gondolę, tą główną część ołtarza. To były 32 pudła. Potem mówiło się, że za kolejnego Karmapy to było 16 pudeł, potem 8 pudeł, 7 czy 8. Więc chciałbym o tym wspominać. Więc wygląda na to, że ten skarbiec Wielkiego Obozu wyglądał jak ten. Ja zrobiłem taki rysunek, który nie miałem zbyt dużo czasu, żeby go dobrze przygotować, ale zrobiłam taki szkic, który przedstawiałby ołtarz. No nie jest to najpiękniejszy rysunek, ale mniej więcej jakby daje wam poczucie tego, jak to wyobrażenie, co tam mogło być. Więc mamy gondolę w środku, mamy różne takie chorągwie, które wiszą, mamy 16 archatów po lewej, po prawej, mamy różne mandale z klejnotami, z różnymi cennymi kamieniami i tak dalej. Więc tego rodzaju ołtarz, tego rodzaju przedmioty sakralne były w obozie Karmapów.
Więc tego rodzaju przedstawienia, tego rodzaju ołtarze były wystawiane za czasów siódmego Karmapu podczas Wielkiego Menlamu. Koshipa Dendrup mówił o tym, że gdy siódmy Karmapa udał się do Kongpo, do Lingchi, Lingchi był takie miejsce, jak rozumiem, w Kongpo. Tam było takie więc tego rodzaju, więc wówczas właśnie więc mówi się, że kiedy rozpoczynały się te wszystkie ceremonie Menlamu i to było one odbywały się podczas tych wielkich świąt buddyjskich związanych z życiem Buddy typu Wesak, typu dzień upamiętniający powrót Buddy z nieba i tak, z krainy bogów i tak dalej. Podczas wszystkich tych świąt odbywały się Menlamy i podczas wszystkich tych świąt wystawiano właśnie w ten sposób gondole i pojawiały się różne wspaniałe znaki, takie jak tęcze na niebie, deszcz kwiatów i tak dalej. Więc kiedykolwiek największy taki Menlam odbywał się właśnie w tym czasie pomiędzy 1 a 15 dniem pierwszego miesiąca, czyli tuż po Losarze. Więc wtedy rano odbywał się Menlam, a po południu odbywały się takie przedstawienia. Czyli tak zwane te opery tybetańskie, które też Karmapowie komponowali. Jeden Goshi Gyaltsab Rinpoche jakby opisywał to w ten sposób, że na przykład podczas jednego z takich menlamów związanych ze świętem Buddy, wszyscy Buddowie i Bodhisattwowie byli zaproszeni do garcieniu. Wykonywano siedmioczęściową modlitwę, recytowano różne modlitwy i wiele ludzi miało różne takie wizje Buddów, Bodhisattvów, Mahasiddhów. Wszyscy mieli poczucie, że te bóstwa faktycznie są tam obecne. Na przykład wiele różnych orłów, czy też innych wielkich ptaków okrążało ten obóz. I to głównie na przykład podczas jednego z takich festiwali pojawiło się na niebie wokół obozu wiele wiele sępów. A w tym rejonie w ogóle sępy nie żyją. W ogóle w tym rejonie się nie pojawiają. Były różne inne duże ptaki, ale akurat nie sępy. W Kongpo sępy nie mieszkają, ale kiedy Karmapa przyjeżdżał ze swoim obozem i wykonywał Menlam te wszystkie różne ceremonie, to nagle pojawiały się sępy, które latały nad obozem.
디나 수 렌체 샤야래 아 드네 인주스탄에 다 제가 안 다다 그 말람 숭아 다 디기 지 숭아 현등 빼자 디기 맞아라버디 Więc wówczas recytowano 20 części Menlamu. Zgodnie z ten tekst, oryginalny tekst 7 Karmapy się nie przechował. Nikt go nie zna, ale przechował się taki modlitewnik Szamara Cieki-Dżungne, który się przechował i obecny tekst Menlamu, który my recytujemy podczas Menlamu, właśnie opiera się tak naprawdę o tym modlitewniku, z którego korzystał Szamar Cieki-Dżungne. Nie wiemy, czy to jest dokładnie taki tekst, który skomponował 7 Karmapa, bo nie mamy oryginału tego tekstu. Więc recytowano wówczas ten wielki Menlam, recytowano tam właśnie modlitwę za żyjących i zmarłych, skomponowaną przez Dusum Khyentse, który mamy obecnie też w modlitewniku. Podobno bardzo wielu ludzi wówczas, którzy słuchali tej modlitwy, to mieli wizję Dusum Khyentse, mieli wizję pierwszego Karmapy, który się im ukazywał jakby przed nimi. Po południu odbywały się te wszystkie teatralne występy. Ludzie też cieszyli się z tego, że mogli widzieć górę, że mogli widzieć Karmapę. Szczególnie Karmapa Ciedra Gyatso, 7 Karmapa. Mówiło się, że on się jakby nie... że on się jakby nie pojawiał nigdzie tak towarzysko, że nie wychodził z namiotu. Że podobno bardzo mało nauczał, bo w ogóle bardzo niewiele mówił. Więc to były rzadkie okazje, żeby go w ogóle zobaczyć. Ale przychodził oczywiście ale co 3, co 5, co 7 dni były organizowane takie spotkania z Karmapą, takie jakby audiencje publiczne, podczas których Karmapa jakby wygłaszał krótką mowę dharmy. Poza tym Karmapa głównie przebywał w odosobnieniu. Nawet kiedy podróżowali z wielkim obozem z miejsca na miejsce, to Karmapa nawet nie wychodził, żeby zobaczyć okolice. Dzisiaj jak podróżujemy, to gdzie się zatrzymamy, to idziemy zwiedzać miasto, tak? Albo chociaż przejść się po górach, w okolicznych górach. Karmapa nie wychodził w ogóle ze swojego namiotu i praktycznie cały czas, mimo że podróżowali, on był cały czas w odosobnieniu. Wychodził i można go było zobaczyć tylko w zasadzie podczas tych ceremonii, podczas tych wielkich menlamów. To była wielka okazja dla wielu ludzi, dlatego tak wiele osób przychodziło go zobaczyć, przychodziło go zgromadzić, na to uczestniczyło w tych zgromadzeniach. Szczególnie podczas Losaru bardzo dużo ludzi przychodziło do obozu. Ósmy Karmapa jakby zaprzestał organizowania tych występów teatralnych podczas Menlamu i podczas Lostaru. Ósmy Karmapa powiedział, że to dlatego, że ludzie przychodzili
że ludzie głównie przychodzili według niego, żeby się bawić. Tak, przychodzili po prostu dla zabawy na te przedstawienia. I nie podobało mu się. Ósmy Karmapa mówił, że wcześniej organizowano te przedstawienia dla pożytku tych istot, dla pożytku tych ludzi, a teraz przychodzili ludzie po to, żeby się spotkać, żeby dziewczyny chciały spotkać chłopaków, chłopaki chcieli spotkać dziewczyny, chcieli przy okazji przynosili ze sobą dużo mięsa do jedzenia, zabijali wiele zwierząt, żeby to mięso pozyskać. To był po prostu taki jeden wielki piknik. Poza tym kiedy Karmapa się pojawiał z wielkim obozem, to król danego regionu zabijał też bardzo wiele zwierząt po to, by jakby ich wszystkich ugościć. Tak jak wspomniałem, za 8 Karmapy nagle mnisi jakby z powrotem zaczęli jeść mięso i wiele okolicznych ludzi, gdy obóz się zbliżał, zabijali zwierzęta dla tego mięsa po to, żeby ugościć tym mięsem mnichów. Zatem lokalni ludzie też organizowali różne gry, więc tak czy inaczej 8 Karmapa, za 8 9 Karmapy te przedstawienia się skończyły w obozie. Te nie były już tylko ostatniego 9 Karmapa Więc jakby podsumowując, jakby za 7 Karmapy te mnlamy i przedstawienia odbywały się podczas każdego święta buddyjskiego, tak za 8 Karmapy tylko podczas tego głównego święta, tego festiwalu cudów, pierwszego miesiąca kalendarzowego. Za 9 Karmapy dodano jeszcze do święto pierwszego obrotu kołem Dharmy. Podczas za czasów 9 Karmapy, ostatniego dnia Mnlamu, podczas pełni, czy tej pełni cudów, wszyscy członkowie Sangi gromadzili się na takiej procesji. Nazwano to procesją Mnlamu. W biografii 9 Karmapy napisane jest, że od 1575 roku podczas tych pełni mnlamowych nieśli złoty posąg Buddy przez całe i za nim 16 harmatów, wielu ludzie byli przebrani w różne kostiumy, w maski i to była taka cała procesja sangi, przemieszczała się ze świąt, nie wiem, z jakiegoś miejsca do świątyni. Więc to była taka bardzo rozwinięta, rozbudowana ceremonia na koniec Mnlamu. Ta tradycja była kontynuowana do czasów 16 Karmapy, kiedy on przebywał przebywał w Curpu. Być może, że jakaś
Przerwa w tej tradycji była nastąpiła za czasów 10 Karmapy, kiedy zniszczono Garcien, ale najwyraźniej była znowu kontynuowana później za kolejnych Karmapów. W każdym razie na pewno odbywała się za czasów 16 Karmapy, gdy on jeszcze przebywał w Tybecie. Katoksitu Rinpoche opisuje, że w takim katalogu świętych przedmiotów Tybetu, że ludzie właśnie wkładali takie kostiumy, były Buddy, Shariputry, Mangalayamy. Na przykład w klasztorze Pawo Rinpoche na przykład odbywały się tego rodzaju procesje też. I ta procesja jakby przemieszczała się od jednego ołtarza do drugiego. Wykonywano pochwały 12 czynów, wykonywano tą ceremonię 16 arhatów. Podobno były też takie kostiumy i jakby maski 16 karmapów, nie tylko 16 arhatów. Że za czasów właśnie 16 karmapa, kiedy karmapa przebywał w Curpów, tego rodzaju takie kostiumy 16 karmapów istniały i taka procesja 16 karmapów się też odbywała. My teraz za naszych czasów organizujemy Kagyu Menlam i jakby nasieniem, jakby tym źródłem poprzedni Kalu Rinpoche zainicjował takie menlamy w Bodgai, kiedy recytowano królową modlitw. Ta tradycja ten zwyczaj był kontynuowany później przez Bokhara Rinpoche. A kiedy ja przybyłem z Indii z Tybetu do Indii, kiedy pojawiłem się w Indiach, menlamy, które organizowaliśmy w Indiach, były wspaniałe. Gdy zobaczyłem stary tekst, to pomyślałem sobie, że dobrze by było poprawić ten tekst, żeby włączyć różne rytuały Vajrayany, włączyć różne modlitwy. Wielu ludzi wówczas towarzyszyło, przyjeżdżało do Bodgai wcześniej było wiele rytuałów Vajrayany i ludzie, którzy przyjeżdżali z całego świata, nie wiedzieli, co to znaczą. Być może, że mieli czasami wrażenie, że my tam pijemy krew i robimy jakieś czary-mary. Dlatego ja postanowiłem zmienić trochę ten cały tekst. Kiedy Bokhara Rinpoche odszedł, ja jakby przejąłem odpowiedzialność za Menlam i zmieniłem troszkę tekst właśnie na teksty z tradycji sutr, a nie z tradycji teatr. Bokhara Rinpoche odszedł bardzo nagle, bardzo niespodziewanie. W tamtym czasie jakby nie mogliśmy w to uwierzyć, że on tak nagle po prostu odszedł. Byłem bardzo zdziwiony, w ogóle nie przyszłoby mi to do głowy. Wówczas ze mną był Kyabdje Tengka Rinpoche, kiedy dostałem tą wiadomość i spytałem o to Tengka Rinpoche i Tengka Rinpoche był również zdziwiony. Mówi, to niemożliwe. Ja również byłem zdziwiony.
ale i oczywiście to było niewiarygodne, ale oczywiście wiedziałem o tym. Jakby, kiedy spojrzałem w siebie w umysł, to wiedziałem o tym. Miałem taki sen wtedy, w którym, w którym widziałem, że Rinpoche, w którym widziałem, że Rinpoche odszedł, ale jego ciało jakby było nadal żywe, bardzo miękkie, bardzo. I wtedy myśleliśmy sobie, więc wtedy w tym śnie pomyślałem sobie, że może ja bym, gdybym oddał całą swoją krew i wtoczył je w ciało Rinpoczego, to może on by się na nowo żył nadal. Więc i to był taki sen. I potem jak się obudziłam, to pomyślałam sobie, że powinienem kontynuować pracę Rinpoczego. I tą głównym dziełem Rinpoczego był właśnie Menlam. Oczywiście, że on nie ożył, ale nadal ja go czułem, gdzieś jego obecność wokół siebie. Bardzo chciałem, żeby żył nadal. Więc później, gdy przejąłem odpowiedzialność za Menlam, wcześniej często jakby łapałem się na to, że chciałbym Rinpoczego o coś zapytać, chciałbym się o coś poradzić, jak on by to zrobił i tak dalej. Często go w myślach o to pytałem, jakby rozmawiałem z nim o tym podczas tych pierwszych prac nad Menlamem. Na początku nie miałem jakichś wielkich planów, nie wiedziałem jak to wyjdzie, jak to wypali, ten cały mój projekt. Ale Rinpoche zrobił jakby taki dobry fundament, zasiał dobre nasiona tego projektu. Potem to mogło tylko wyrosnąć coraz większe i lepsze. Więc moim głównym celem było jakby kontynuowanie tego, co Rinpoche zaczął, a potem zacząłem czytać historię Kadziu i historię Kadziu Menlam i tak dalej, więc zacząłem to dawać i to i tamto i że powinniśmy zrobić jeszcze to i to i procesję 16 karmapów i różne inne dodatkowe elementy Kadziu Menlam się wtedy pojawiły. Bo zacząłem czytać, że poprzedni karmapowie robili to tak, albo robili w ten sposób, to była moja jakby duża inspiracja. Pomyślałam sobie, że powinniśmy przywracać tę tradycję, tak jak robili ją poprzedni karmapowie, prawda? Niczego jakby nie wymyślałem. Nigdy nie chciałem, żeby robić czegoś, jakby czegoś nowego, po prostu nie trzeba było niczego wymyślać, wystarczyło było poczytać, co poprzedni karmapowie robili i jedynym celem moim było kontynuowanie tego, co poprzedni karmapowie chcieli. Nie musiałem niczego sam wymyślać. Więc teraz co będziemy robić jutro? Jutro myślałem sobie, że porozmawiam o różnych zasadach panujących w Garcienie, takich jak niejedzenie mięsa czy nie picie alkoholu. Szczególnie o tej zasadzie, o tym niejedzeniu mięsa.
To była taka szczególna jakby cecha wielkiego obozu Karmapów. Bardzo wyjątkowa w Tybecie. Dość wyjątkowa w Tybecie. Niektórzy mówią różne rzeczy o jedzeniu mięsa. Niektórzy mówią, że powinniśmy je jeść, niektórzy nie powinniśmy go jeść. Niektórzy mówią, że będziemy bardzo słabi, jak nie będziemy jeść mięsa. Niektórzy mówią, że odwrotnie, że jak będziemy jeść mięso, to się zamienimy w mary i tak dalej, i tak dalej. Więc różne koncepcje istnieją na ten temat. Więc jutro opowiem o tym, dlaczego nie jedzono mięsa w Wielkim Obozie, dlaczego warto być wegetarianinem. Do tej pory często mu opowiadałem o tym, jak dobrze jest nie jeść mięsa, jak dobrze jest przejść na wegetarianizm, ale nigdy nie mówiłem o takim jakby historycznym podłożu w naszej linii Kadziu dotyczącej wegetarianizmu, więc może jutro o tym opowiem właśnie. Niektórzy Tybetańczycy mówią, że niejedzenie mięsa to jest taka tradycja chińskiej Mahajany, że nie należy do tradycji tybetańskiej, więc po co przyjmować chińskie zwyczaje? Więc tak czy inaczej, uważam, że to jest temat, który powinniśmy jakby na nowo podjąć i postaram się jutro więcej na ten temat powiedzieć. Teraz modlitwy kończące.